Ndidzadzudzula, ndakhala ndikudzudzula, ndimadzudzula mchitidwe onyasa umene umachitika mdziko muno chifukwa chongofuna kuzikundikira kapena iweyo munthuwe ukhale wabwino kwa anthu ena, ukhale star kapena kuti nyenyezi titha kwa anthu ena. Izi ndi zinthu zina zimene zikuononga dziko lino la Malawi. Masiku ambuyomu ndadzudzulapo zipani za dpp ndi utm kunena kuti mchitidwe umene ukumachitika mkatikatimu muli kumenyana muli nkhondo mkati umumu zimene sizingathandize dziko lino. Pa 16 September tidapita ku chisankho kumene tidakasankha president amene akulamulira dziko lino. Ndapempha kunena kuti tonse tigwirane manja timthandize Prof. Peter Mutharika kuti dziko lino liyende bwino. Ndakhalanso ndikupempha ku activism kunena kuti kuli ka element kena kake ka uchitsiru kamene wina akanena ichi nkumapangana attack zimene mukaziyang'ana kwambiri zinthu zimene sizikonza dziko lino. Amalawi amatikhulupirira kwambiri ma activist. Timati tikalankhula timaposa television, timaposa wailesi kapena kuti radio chifukwa chonena kuti zimene timayankhulazo amadziwa kuti tazifufuza kaya ndi mafoni tayimba tikuwauza zoona zenizeni. Tsopano ma activist tikamabwera pano nkumaliuza dziko tidziliuza zoona zenizeni osati kulinamiza chifukwa tikalinamiza tikupereka chiopsezo ku dziko. Tawaitani, tawaitanani awali apo, awali kujaja kuti mfumu ya ndodo yabwera itiuze zoona zenizeni za dziko lino. Ineyo ndidzaima pa choona chenicheni cha dziko lino, kuliuza dziko osati kuliopseza, osati kulinamiza, koma poti pakonzedwepo tidzakonza. Kaya ndi boma ndidzaliuza, kaya ndi otsutsa boma ndidzawauza, kaya ndi ku mpira ndidzawauza, komanso ku mpingo, chifukwa ndidalumbira kunena kuti tikonze zinthu m'dziko muno zimene zaonongeka kwa 5 years yathayi. Unachimwira mulengiwe ponena bodza we panopa nzako ali kundende chifukwa cha bodza lakolwe kodi ukukana kodi ine ndavomera unachimwira mulungu Okukwatiwa natosabadwa tchimo limene lifanana chimodzimodzi ndi kupha munthu kodi ukukana kodi inde ndavomera unachimwira mulengi we pochita zachisembwere mumpingo taona nkhosa za mulungu zinabalalika lero zingoti yakali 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 kodi ukukana kodi inde ndizoona. Chidzukulu cha Mayi Mzunga Emmanuel Leah Makatani, Mpalamatabwa, Msemamitondo, Mfumu ya Ndodo, wena amanena kuti Paramount Chief. Ntchito yanga ndiyothandizira kukonza dziko lino. Chilungamo chenichenicho ine ndidzibwera nacho. Mundilole mtsiku la lero ndili ndi mtolo wochepa koma ngwaukulu kwambiri. Kuli audio imene ikuchita circulate pa social media komanso kuli kapepala kena kamenenso kakuyendayendanso pa masamba a mchezo kunena kuti ma activist ena akufuna kulanda dziko lino, akufuna akukambirana zofuna kulanda dziko lino motsogozedwa ndi Bon Kalindo. Pali zina umati ukamamvetsera umakhala phee nkumaseka kuti koma munthu amene akunena zimeneziyu akuganiza bwanji? Nzeru zake nza mtundu wanji? Dziko lino tavutika kwambiri amalawi ndikutsimikizireni ena mwa ma activist tavutika kwambiri osati ma activist a banki mmudzi kapena ma activist a zipani kapena ma activist a mmalimana koma ma activist amene timabwera nkunena choona chenichenicho tavutika nalo dzikoli kwambiri. Izi ndikunenazi ndiye ndi zenizeni. Bon Kalindo wavutika nalo dzikoli kwambiri. Edward Kambanje wavutika nalo dzikoli kwambiri. Ine ndikunena pano ndavutika nalo dzikoli kwambiri. Achina Ntanyiwa tavutika nalo dzikoli kwambiri. Pastor Kachenje, Lyton Mangochi. Ndikungotchula tochepa chabe, sindingakwanise kutchula onse iyayi, koma amene ndikuwatchulawa ndi ochepa chabe. Achina Brother Salo, achina Banda kuMangochi uko, Masauko, dziko litavutika nalo kwambiri. Cholinga chinali chonena kuti ulamuliro usinthe. Achina Pastor Tembo, cholinga chinali chonena kuti ulamuliro usinthe. Zimene timaziona ndi aChakwera zija, tione zinthu zina. Lero kukubwera audio kunena kuti Bon Kalindo, Edward Kambanje ndi ma comrades ena akufuna kulanda dzikoli. Tikufuna kuliuza dzikoli kwenikweni kuti chani? Mwina ndikonza kukhala ngati ndikuyankhula mosokonekera, kapena kuti ena akhoza kunena kuti ndapenga misala, chifukwa chonena kuti ndine opsa mtima kwambiri pakali pano, ndine okwiya kwambiri, chifukwa chonena kuti audio iyi ikunena kuti a Bon Kalindo afuna kulanda bomali ndi audio yabodza. Izizi ndi zabodza. Mmene wavutikira Bon Kalindo kulanda boma la Malawi Congress Party lija kuti tibwere kunoko, mmene wavutikira Edward Kambanje kumangidwa, mmene wavutikira china Lighton Mangochi, mmene tavutikira ine ndikunena pano kuti kufuna kuti boma la MCP lidzipita, leroli nkukamtembenukira Bon Kalindo kana afuna kulanda boma, ndi uchitsiru tu, activism yopanda nzeru tu, activism yopanda mfunda tu, activism yopanda cholinga chenicheni chimene tikuchita. Chifukwa mulandu umene akutchulidwa Bon Kalindo, imene timayitcha kuti treason case. Treason case maiko anzathu ndi kuphedwa, kunyongedwa. Taonapo mbuyomu anthu ena amene ankaganizira kuti afuna kulanda boma, mlandu wakewo unkachita nawo kuti no, anthu awawa akaseva ndende moyo wawo wonse, anthu awawa akaseva kapena kuti akaphedwa kumene. Chadza ndiyani choti munthu ungodzuka nkubwera nkumanena aucheni afuna kulanda boma? Ndi mulandu waukulu tu. Activism iyi ndi imene sikuthandiza dziko lino. Nchifukwa dziko la Malawi, ngakhale kuti akhala atsogoleri abwino, koma chifukwa cha maactivist amene tili mdziko muno, ndife makape kwambiri. Maactivist ammalimana makape kwambiri, maactivist azipani ndife makape kwambiri, chifukwa timasemerana zinyawu. Timakhala kuseri kwa mtengo nkumauza munthu, "Tapanga chakuti," iweyo usaonekereko. Komano apa wina wachita kuonekera, kuchita kubwera poyera nkunena kunena kuti achina Bon Kalindo akufuna kulanda boma. Mlandu ndi waukulu kwambiri. Ndimafuna ndikuuze na Malawi kulikonseko kumene muli kuti izizi izi ndi zabodza. Mmene anavutikira Bon Kalindo kudana ndi Malawi Congress Party, Edward Kambanje, ine ngati mfumu ya ndodo, achina Lighton Mangochi, sangabwere wina pano kumanena kuti akuti akufuna kulanda boma, kupereka tension ku dziko. Tili ndi ana mdziko muno, tili ndi ana amene ali masukulu, tili ndi ana amene ali mayunivesite, tili ndi ana amene ali kunja. Kodi akamamva zimenezi aziganiza bwanji? Tili ndi anthu amene akupanga mabizinesi, akamamva zimenezizo aziganiza bwanji? Tikuwasokoneza mitu anthu ena. Ine ndikuyimbiridwa mafoni akuti kodi anzanu akufuna kulanda boma kumeneko? Kodi mukumakambirana za mtundu wanji? Kusonyeza kuti tikuwasokoneza Amalawi amene ali kumaiko akunja kugwira ntchito zawo, amene ali ku Malawi kuno, ngakhale akupita kuzintchito leroli, akupita mofowoka kuti kodi dzikoli likhala mwa mtundu wanji? Ine ndimafuna ndikutsimikizireni Amalawi ngati mfumu ya ndodo, ngati mumandikhulupirira, ndikamayankhula ndimanena kuti muzindimvetsetsa zimene ndimakamba ine ndi zenizenizo. Bon Kalindo alibe mandate yoti angalande dziko lino. Edward Kambanje alibe nthawi yoti angalande dziko lino. Ena amene atchulidwawa alibe nthawi yonena kuti angalande dziko lino. Ndimafuna ndikutsimikizireni kuti dziko lino mene likuyendera, Amalawi talikonda kwambiri, almost 99. President amene tili naye mdziko muno akuyendesa zinthu bwino. Palibe nthawi yonena kuti wina angamanene kuti akufuna alande dziko. Nthawi izizi ndi nkhamba kamwa chabe, kapena ena akungofuna kukhala abwino kwa mabwana, kaya ndi aku DPP, kaya ndi akuti, kungotayisidwa nthawi. Izi ndi zabodza za mkunkhuniza, bodza la mkunkhuniza. Boma linoli mene likuyendera, ngakhale Chakwera akuchita kuyamikira kwambiri, akusangalala nalo. Ngakhale Chimwendo Banda akuchita kumva kukoma. Olo mutamfunsa pano pa Chimwendo Banda, akuwuzani kuti hey, koma boma lathu chamene limayendera ndi boma la Mutharika, boma la Mutharika number 1. Olo mutakamfunsa Chithyola Banda, olo azikhale Ng'oma, olo akeni Nsonda atsogo, olo Mike Abwira, akamanena izi ndizi akuchita kuziwa kuti koma amwene kunena chilungamo, chimanga ponseponse, mafuta ngati akuvuta mdziko muno chifukwa cha nkhondo ya ku Iran, osati chifukwa cha boma aliyayi, koma zinthu mdziko muno zikuyenda bwino. Ndi amene angalande boma ilili ndi ndani? Activism yachibwana kwambiri. Activism yopanda nzeru, activism yofuna kuopseza dziko, izi sizoona. Ine pamene zafika zinthuzi, ndiwalangize anthu amene atchulidwa mu audio iyi kunena kuti akulanda boma. Akanayerekeza kutchula mfumu ya ndodo, mama uno bwenzi ndikupita ku khoti, akandiuze bwino, chifukwa uwu ndi mlandu waukulu kwambiri. Ndipo ndikutsimikizeni Amalawi, Bon Kalindo ngati sakupita ku khoti, Edward Kambanje ngati sakupita ku khoti kapena ku polisi kukanena za nkhani iyi, ah, ndiye kuti mitu yawonso, a Bon Kalindo mutu wawo sukuyenda bwino. Nkhani iyi ikuyenera kupita ku khoti. Munthu amene wanena statement iyi akalongosole kunena kuti adamuuza ndani, kapena ali ndi maumboni, akapereke maumboni kuti Bon Kalindo afuna kulanda boma. Ndipo ndimafuna ndimuyankhule Bon Kalindo. Ngati saimva audio yangayi, amene mutayimve mumulankhule kunena kuti mfumu ya ndodo ikukupempha kunena kuti na nkhani yachibwana ngati iyiyi upite ku khoti. Edward Kambanje, upite ku khoti. Mwatchulidwa achina Malata, akuti kaya achina ndani enawo, mupite ku khoti, chifukwa mlandu uwu ndi waukulu kwambiri. Ngati izizi muzisekerere, izi muzisekerere izi, mawa zizabereka mwana wa mamuna wopanda dzina, mawa zizabereka mwana wamkazi wopanda mfunda. Ichi ndi chibwana cha mchombolende. Tisanamizirane chifukwa choti tikufuna zinthu zina zake kwa anthu ena, akuti iyayi, ndayimbira kale akuluakuluwo a DPP, e, akuluakulu a boma, ah, ndauza kale, ndatumizira. Iyayi, tisapangane choncho, iyayi, tisasemerane zinyawu. Ngati Boni Kalindoyo muli naye zifukwa, pitani ku inbox mukambirane naye. Ngati Edward Kambanje muli naye zifukwa, pitani ku inbox mukakambirane naye, osati kunsemera zinyawu. Kodi tu tikamayenda munjiramu timakhala tikusemphana mu zinthu zina, koma sitimanena kuti mpaka tifike saizi uku ndikuphana tu. Iyi si activism, iyayi, ukuku ndikuphana, kusemerana zinyawo. Kodi ndimacheza chabe tu timachitawa, koma timakhala tikuyenda tikukonza dziko, chifukwa kubomako, kandi kuzipani zotsutsa, kandi kumpira, kandi kumipingo, akamva amanena kuti e, mfumu ya ndodo yankhula zakuti zakuti, izi tisachitenso. Zimene timachita ifezi, timakhala tikusamala kapena tikuteteza anthu ena amene alibe kuyankhu, amene alibe choyankhula. Ife ndi voice of voiceless. Tisapangane nkhanza chonchi, ayi. Ineyo ndi chitsimikizo chonena kuti Boni Kalindo sangakhale pa tebulo nkumapanga tabling kunena kuti tikalande dziko. Edward Kambanje sa, Comrade Edward Kambanje sangapange zimenezo. Ulamuliro uwu, ngakhale activist amene amatsutsana ndi boma ilili akumva kukoma, sangabwere kukhala pa tebulo nkumanena kuti, "Ah, tifuna tilande boma la Mutharika." Zosatheka izizi, izi ayi. Activism iyi ayi. Ndija ndinanena kuti activism yopanda nzeru ija, yachibwana, ya malimana ija, ndi iyi. Ena mudatsutsa, lero khulupirirani kuti activism ya malimana ija nde iyi, activism yachipanipani ija nde iyi. Izizi ndi zabodza, ndi bodza la mkunkhuniza. Boni Kalindo, ngati muli naye mama, nga muli naye zifukwa, kakambiraneni kuseriko. Taona mukumamuchita attack pa zinthu, kuziyang'ana zinthu zake zopanda nzeru. Bwanji osakambirana kuseriko? Boni Kalindo ndi activist amene, aa, tinene mosabisa, simungafikepo, mudakali kutali, mudakali kutali. So izi zimene mukuchitazi, o, even Edward Kambanjeyo, inuyo mudakali kutali. Edward Kambanje akamapanga zinthu zake, amapanga zinthu mwadongosolo, mwadongosolo. Munthu salephera pena, iyayi, timalupozo nditina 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 nditina, koma Edward Kambanje amapanga zinthu mwadongosolo. Uyu mukuntchulayo Boni Kalindo ndi tate wa maactivist mdziko muno, kaya wina afune kaya asafune. Koma Boni Kalindo, wina akubwera pano pamanyoza Boni Kalindo, ineyo ndimaseka. Ine chimene ndimachidziwa nchonena kuti tatiyeni tibwere pano, Boni Kalindo anene zake, Edward Kambanje alembe makalata ake, ine ndibwere pano, winanso abwere apo, tikambe za dzikoli, tikonze dzikoli. Pamene pakuvutapo tizipakonza. Ine ndikapita kuzipani kuja ndimanena, sindimanena mosekerera. Ku DPP izi simukuchita bwino, ku UTM izi simukuchita bwino. Ndimalimbana kwambiri ndi zipani ziwirizi chifukwa ndi zimene ndimaziona kuti ndi zipani zimene Amalawi adazikhulupirira, osati Malawi Congress Party, osati kaya enawa. Ena nditi ana ena amangokhala chipani chifukwa mwina muli atsogoleri, atsogoleri oti maakonda, koma chipanicho mukachiyang'ana ncham'manja. Koma izi zachitika apapazi, ineyo ine Amalawi ndikuwamemeza achina Bon Kalindo apite ku court. Ndipo ngati sapita ku court achina Bon Kalindo, ine ndisemphana nawo kwambiri, chifukwa mchitidwe uwu ndiofuna kupwetekana, ndiofuna kuphana. Achina Bon Kalindo akuyenera apita ku court. Munthu amene watumiza audio iyi akalongosole mu court. Walakwa chani Boni Kalindo kuti mukansemere zinyawo? Ndapala masamba atakuwala kwanjiwe nanga undithawire. Walakwanji Edward Kamphanje kuti mukansemere zinyawo? Mulungu wako ulipo ndili pano. Ndapala masamba atakuwala kwanji nanga undithawiranji. Activism iyi kumalawi kunoko sitilola. Activism yachibwana ngati iyi kumalawi kuno sitilola. Titeteza oyenera kuatetezawo. Ine ndimanena kuti ndimayimirira wina aliyense, wosauka, wolemera, wamfupi, wamtali, wonenepa, owonda, chifukwa chonena kuti tonsefe ndife Amalawi, dziko ilili ndi lathu. Koma na nkhani iyi iyi ya treason iyi yofuna kulanda boma, mmene ine ndimayidziwira potengera ndi malamulo, ndi nkhani yoopsa kwambiri, ndi nkhani yoopsa kwambiri. Ngati Boni Kalindo ayitenge nkhaniyi mwa lightly, komanso uyu ngati ayitenge mwachibwanabwana, uyu ndani uyu, Edward Kambanje ndi ma comrades ena, ikupwetekani, chifukwa izi ndi zinyawu akufuna kupwetekera kapena kuti akufuna athane nanu pa activism yanu. Izizi ine ngati mfumu ya ndodo ndikunena molimba mtima, sindilola kunyoza Boni Kalindo, kunyoza Edward Kambanje pa zinthu zachibwana ngati izizi. Iyayi, sindikhala chete, ndilankhula. Komanso ndimafuna ndikupembeni akuluakulu ku DPP kapena kuti amene muli kuboma, kunena kuti kuli ma activist ena amene amazitcha achipani, amene nthawi zonse amafuna akhale abwino kwa inuyo, komano sizikuyenera kukhala choncho. Dzikoli la tonse. Ngakhale MCP imene madana nayo ineyoyo, komano kuli anthu kumenekoko ena amene ndi Amalawi. Ndingoti onsewo ndi Amalawi, koma ena boma ili akulikonda kwambiri. Tisasemerane zinyawo, tonsefe ndife Amalawi. Mchitidwe uwu ndiononga. Kuchokera ku Capital City, andika komanso Lundu, mpalamatabwa, msema mitondo, Emmanuel Loya Makatani, ndidzayima pa chilungamo. Zibwana ngati izizi sindizasekerera. Mulungu wako ulipo ndili pano mbuye ndapala masamba. Unachimwira mulengiwe.